Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan tlaih hna. January ni 16 zanlei phungchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Ralram hmun pakhat ah CNA bawino nih nunnak a pek. Ceihṭhu Mayanchawng khua khua-uk bawi Aung Htun le Kawkareih sang hnihnak ukbawi Min Aung hna cu an kah thah hna. Jiu peng Chenta khua ah kum zakhat renglo a dil cangmi Khrihfa biakinn le phungki sianginn i tel in mipi inn inn zaruk renglo hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh. Sac ralhrang pawl nih ningcang loin tuah an timhmi thimnak a nai chin lengmangnak kong he pehtlai in khuachung cawlcanghnak a tam chin lengmang khomi a si caah i ralrin dingin YPDF nih ralrin peknak an tuah. Tingni kahdohnak sac ralhrang lei minung 30 renglo an thi. Pakhuhkua nurse sayamah pakhat cu a inn ah luhhnawh in an kah timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ralram hmun pakhat ah CNA bawino pakhat nih nunnak a pek timi tlangtar ka rak chim lai. January ni 15 ah ralhrang le miphun karlak kahdohnak a um i CNA ralkap bawino Biakchung Nawl kum 24 nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah thawng theih a si. Bawino Biakchung Nawl hi Yesin cinthlak lei sianghleiruun ah final year a cawn lio ah ram a buai i CNA ah lut in ram le miphun caah nunnak a pek hi a si tiah theih a si. Ceihṭhu Mayanchawng khua khua-uk bawi Aung Htun le Kawkareih sang hnihnak ukbawi Min Aung hna cu an kah thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Mundam kulh Ceihṭhu peng Mayanchawng khua sac nih khenhmi khuabawi Aung Htun cu an kah thah tiah Ceihṭhu Information Team in rianngeitu pakhat nih Yangon Khati Media a chim. January ni 14 zan suimilam 7 le cheu hrawngah Mayanchawng khua Payaku pawng ah an kah i an kah hi a si i a hmun ah a thi colh. Zan suimilam 8 hrawngah a ruak cu sac ralhrang pawl nih inn ah an kalpi i an kah thahnak pawngkam hrawng cu chekhlainak an tuah tiah theih a si. Hi bantuk in kahthah a tongmi khua-uk bawi pa hi khuabawi a ṭuannak thla nga hrawng lawng a si rih. Amah hi kuan kham kho angki zong a ngei tiah theih a si i meithal a ngeih le ngeih lo tu cu fiang in theih a si rih lo. Zei bantuk phu nih dah atu bantuk in an kah ti zong fiang in theih a si rih lo. Amah hi a hlan tein hawi he naihniam tein a ummi a si lo caah a thih zongah hin ruak humtu zong a ngei lo tiah Ceihṭhu Information Team in rianngeitu pakhat nih Yangon Khati Media ah a chim. Kahthah a tongmi khua-uk bawi Aung Htun hi kum 45 a si i mah hlan i khuabawi a ṭuanmi Chaw Min an kahthah hnuah sac ralhrang pawl nih amah aiawh ah an thimmi a si tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in January ni 14 zinglei suimilam 11 le minute 45 hrawngah Kayin ramkulh Kawgreih peng chung Cungdu khua number 2 sang ukbawi Min Aung kum 64 cu an kahthah ve tiah theih a si. Jiu peng Chanta khua ah kum zakhat renglo a dir cangmi Khrihfa biakinn le phungki sianginn i tel in mipi inn inn zaruk renglo hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Jiu peng Chanta khua ah kum zakhat renglo a dir cangmi Khrihfa biakinn le phungki sianginn i tel in mipi inn inn zaruk renglo hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh tiah tualchung mi nih an chim. January ni 14 ni le ni 15 ni ah sac ralhrang pawl nih Chanta khua cu a voilinak mei in an khangh hi a si i kum zakhat renglo a dir cangmi Khrihfa biakinn le phungki sianginn zong mei in an khangh chih caah a ciam tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih January ni 15 ni ah a voilinak mei in an khangh hi a si. January ni 6 ni ah a voikhatnak, January ni 7 ni ah a voihnihnak, January ni 14 ni ah a voithumnak tiin le January ni 15 ni ah a voilinak tiin voili tiang mei in an khangh hi a si. Hi bantuk in voili tiang mei in an khangh caah hin khua cu a ning ti awk in a ciam dih i mipi inn inn zaruk renglo a ciam. Mipi pawl tu cu aa hlem khomi an um lo. Khua khuahlei in mipi thongkha renglo zong ralzaam dirhmun in an um hna tiah tualchung mi pakhat nih Yangon Khat Media a chim. Sac ralhrang pawl nih ningcang loin tuah an timhmi thimnak a nai chin lengmangnak kong he pehtlai in khuachung cawlcanghnak a tam chin lengmang khomi a si caah i ralrin dingin YPDF nih ralrin peknak an tuah timi tlangtar ka rak chim lai. Sac ralhrang pawl nih ningcang loin tuah an timhmi thimnak a nai chin lengmangnak kong he pehtlai in Khuachung i cawlcanghnak a tam chin lengmang khomi a si caah mipi pawl hna nih kal in i ralrin dingin Yangon ah hrambunh in a ummi Yangon People Defense Force (YPDF) Urban Guerrilla phu hna nih ralrin peknak an tuah. Phungning loin tuah an timhmi thimnak kong he pehtlai in sac ralhrang pawl nih Yangon khuachung um sang pawl le khuate pawl ah milu relnak cazin hna cu an khawmh caah mah hlan in Mah hlan in rak tuah tawnmi cawlcanghnak bantuk si loin UG pawl he kahdohnak kan tuah cang lai tiah an langhter. Tingni kahdohnak sac ralhrang lei minung 30 renglo an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Shan ramkulh chaklei Tingni district ah Kokang Tatmadaw, MNDAA le sac ralhrang karlak ah nihnih chung pehtlai in kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung 30 renglo an thi tiah MNDAA nih January ni 15 ni ah cathanh an chuah. Tingni district ah MNDAA le sac ralhrang karlak ah January ni 33 ni le ni 14 ni ah kahdohnak a chuah hi a si tiah an langhter chih. January ni 33 ni ah a chuakmi kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 30 renglo an thi i hliam a pumi zong an tam. January ni 14 ni Zinglei suimilam pakhat hrawngah sac ralhrang pawl i mizaw a phortu mawṭaw le ralkap mawṭaw pawl in a thimi ruak pawl le hliam a pumi pawl hna cu an rak lak hna tiah MNDAA nih an langhter chih. Kahdohnak hi suimilam pahnih chung hrawng a rau. January ni 33 ni kahdohnak MNDAA lei in ralkap pakhat a nunnak a liam i hliam a pumi cheukhat zong an um. January ni 15 ni kahdohnak ahcun hliam khawngmi an um lo tiah theihternak an tuah chih. Pakhuku ah nurse sayamah pakhat cu a inn ah an kah thah timi tlangtar ka rak chim lai. Makuai ramṭhen Pakhuku peng Maciku ping khua nurse sayamah pakhat cu amah a inn ah an kah thah tiah theih a si. January ni 14 zanlei suimilam 5 hrawngah kum 34 a simi nurse sayamah Daw Khin Tu cu a inn ah a chungkhar he an umṭi lioah meithal tlai phu khat hna nih luhhnawh in an kah thah hi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Amah hi mipi nurse sayamah a si lo, a umnak sang ah a leiba a tam taktakmi a si. Mi kip sinah phaisa caw in a pe ṭhan duh lomi a si. Hi bantuk in a pek ṭhan duh lo caah sac ralhrang pawl he i bawm in dalan a ṭuanmi a si caah an fimtawlnak a ruang hi a si tiah kan theih tiin tualchung mi pakhat nih cun a chim. Sayamah Daw Khin Tu hi a paw ah hliamhma pu in an kahnak hmun lila ah a thi colh i a ruak tu cu Pakhuku sizung ah an kalpi tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.